olen Egert, töötan puussepana, valmistan massiivpuidust vastavalt kliendi soovile erinevaid konstruktsioone, et nii eri lahendus katusekonstruktsioonid kui karkass seinakonstruktsioonid. Samuti valmistan väiksemaid palkhooneid, sealhulgas ka kaevurakised, aiamööblid ja seda siis traditsioonilisel viisil tappliidetega kruvi põhimõtteliselt kasutamata. Töökoda asub mul Hiiumaal Lauka külas. Toodan oma tooteid siseruumis, mis annab hea kvaliteedi minu toodetele. Et traditsioonilisel viisil ehitatud puitskonstruktsioon on kindlasti tugevam kui naeltega kokku taotud konstruktsioon. Tapliited on massiivsed, täpsed ning hoiavad konstruktsiooni maksimaalselt tugevalt koos. Esialgu, kui klient tellib minult toote, joonestan mina temale eskiisi, teen endale tööjoonised. Tööjooniste järgi töötan siis välja detailid, mis on antud konstruktsiooni jaoks vaja. Eelis ka joonistamise puhul ja kliendiga suhtlemise puhul on see, et klient näeb, mida ma juba eelnevalt näeb, mida ma juba teen. Siis, kui konstruktsioon on töökojas valmis, vastavalt kliendi soovile lähen paigaldan konstruktsiooni objektile ja sellega on asi lõpetatud. Kui inimene näeb rohelise märgi toodet, mulle ise kangastuks kohe kuidagi selline kohaliku kogukonna toetamine, kuna rohelise märgi mõte on toetada kohaliku tooraine siis väärtust ja see mõte mulle nagu meeldib, et ma tahaks sellega nagu sellepärast kaasaga minna, et minu tooteid vaadataks kui kogukonda toetavat toodet.